Puilano hambai ani mung Amarjit Debarma ang Khoirasnagar Tulasikar Ekolaibo English Medium Thailiglang ang kisisa kok sanai srangsati kok tumathumnai Ajit Debarma ba tangi lama kasui obhage butok khlainani nangka obono belai selengo tamoni le himba bo bunya kuno samung hamya sitra khlainai ya bunya subanai borok tamo wansugoi tini bono obo haikai lama kasui bono butok khlaikya bo sakham bedak ni nogo sogui kya ni tingkhnaka ang bono sibu siniya ang haipano thangnai 12 tariko ang kaisa BUC wa thokdana thangtani ang police bai kasujak yagulo ani cycle ang kabui phaikya borok ani driving krini bagui rang 5000 rang sano aboni bagui ang rang krini bagui ang bongno sabi akon ribui cycle kap kabuka aboni yagulo ang srangsati kok tuma thumnai Ajit Debarma no buini thani bini contract number nahari ang bono call khaikya aboni yagulo bono subaka ang belaino tongthoka bono obo haikai subamani bagui tini je lama kasui bono butok khaimani tamoni bagui omo haikai khaikya obo kisa saimanani musungo jotto borokno lukurok aboni bagui kok tumathumnai srangsati Ajit Debarma no je miya bunai rokno daiti aini borok romna ningthun abo jodi sino romui daiti no aboni action jodi sino naya hangkai aboni bagui tebo soba ongnai obo belai selengma sungsa tini bo kaisa borokno subanai kaisa borokno hamya jagao thangui chubaio tini ang sakbai thang ano bo subaka ang bono buini thani number naharui je call khaikya oboni jagulo bono subaka belai no ani khatje obo haike butok khlaimani belai senglengma sungsa tiprasa kising tiprasa bahaikai obo haikai kaisa nate kaisa belai no khakamo obo haike bujangmani no tei jing tiprasa kising tiprasa obo haike ni bolai butok khlailai tei kubuni bosongrok ba tei jingno tebo kaisok sinai bunai rokno daiti no romna ningthun borok jesa jagfano tongthun aini yakti khai romui bongno je bongni je sasti tongmani bongno rina ningthun जों दिनै kaisa जों sini jubok ngai जों porloke porne receiver जों kaya sini jubok ni hoje जों kaisa sanamo songko je thangnai miyani je duitawa je Assam Agartala road ni je gina 34 man kaisa area dong oi area wa je sini kokboro kothma thumai sarang jatne je tapuk Ajit Debarma na je tam jani ingjagai je Khoroksa Porobin Debarma hinjamai bo tai bin logi khorong je bor khorotam je bo phajini kokboro kothma je thum phai je bo phirok phai puru je bono lamao je akomon khayo je bona hamla khayo ngai jeng to saimano je जों kaham hamya jotno जों jachini je kothma thumani bisingte जों jotno saimano जों bom haicali tong sai bodo kai samas seba ngai जों to je tipra sang जों abon sanamo tonggo je tini kokboro kothma thumasa ngai report arno to ma haike mana akromon hamla khaimana saya amo जों belanya pulang जों nasilo pra total जों bono je condemn khayo nga abon bagai जों sanamo tonggo je tipra sangai je bini oporo je hamla khanyai je kasek kongko report arno je hamla khanyai je akromon khanyai bon tangai hamla khanya ngai abon bagai o je Porobin Debarma na angko porsasung ma phate je bini anyo tamo tong bono ani besunang tho tai bin logi je tongnai bono bo hanya hai जों poinamo sung je porsasung to theke जों bono ani beusang tlangnang tho ngatai जों haste hapang be haingmo sung kasa taisa poinamo sung je tini tapuk media je Ajit Debarma na bono je mante ke subana bagai hasta haingmo phate जों abono tin tipra sang saramo sung blai khairogo omo hai sungkiching sung walailai bulai toklai omo hai khun kharabi blai kheno selangma sisa jinis omo mosainya ekdigi korna বাইরে সঙ্গে বড় বিভ্রান্ত সাজা
একদিকে মিডিয়াनि উপराव তিনি yakti samani omo hai tabungno sung naka angka omo hai khnaया rok jinis rok bebakno sung nugyabo nukjak aboni bagai sung selango amtirokno tai omo hai ke je yakti sanai ব্যক্তি boro rokno bobo hai prosasonni thani khomata tong a khomata yagona nangthong tai ain yago som nangthong dakti khayai bini aino botamo khajana nang amo haibo prosason yagona nangthong asung sung sini koyni tide sung sini prosasonni thani bo sung koyo je dakti khayai omo hairokno yago tisego bini ain bo ব্যবস্থা najak nangthong asuk sabino sinoroni kisa nasilmani no sung kobogoi jotono no hambairoi orno parirkha